Balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapangunan ng mga Pangulong ginalan sa mga balita lokal, Siyudad Bacolod may gina-finalize nga regulasyon para sa mga inbound travelers. Barangay hall sang Barangay Bata gin lockdown. Sa balita nasyonal, opisyal sang DOH ginlaslasan ang Octa Research Group. 6 sa 8 ka napatay bangod sa Delta variant, mga local cases. Sa balita international, kadalagan sang WHO sa away kontra COVID-19 natabunan bangod sa marasing nga paglapta sang Delta variant. Sa balita sa sports, Onyok Velasco ginalauman nga mabato ni Heidelin Diaz ang tanan nga premyo. Sa balita entertainment, Vicky Bello kag Hayden ko nagtambong sa Cannes Film Festival. Samtang sa balita espesyal, mga benepisyo sa pagkanta. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Hulyo 31, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Eden Aboso. kag Aksyon, Boy Duran. Aton balita sa lakat sang panahon. Ang southwest monsoon ang nag-apekto gyapon sa Pilipinas. Sa alas 3 nga weather update, ang tropical depression ang napisid matanan ni sa kalayon nga 2,515 kilometros na sidlangan sa northern Luzon. Ini may dala nga kabaskuhon nga hangin nga nagalambot sa 45 kilometros per hora malapit sa sentro kag pagmadlos nga nagalambot sa 55 kilometros per hora. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan kamay lap-na-lap nga pag-ulan bangod sa southwest monsoon. Samtang ang kasarangan tubtumbas kung huyop sang hangin ang mamatyagan sa bugos nga isla sang Negros. Ang adlaw nagbutlak las 5:33 kay na magatunod naman las 6:08 karon sa gabi. Samtang ang temperatura mamatyagan sa 26 degrees Celsius tubtub sa 33 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Bye! Good morning na kag may aga liwat Aksyon Eden. May agaliwat action his. Kadugang sakit sa likod to sa drama. Amo na, amo ginaabas taga edad-edad ka na. Kadugang sakit sa nga. Asa na sakit ko dugang lakat. May TL sa iya. Amay lang gani kay wala ka dagadalagan kay kung dagadalagan dagadaguob na. Wala ba yung maglumpat-lumpat. Sige lakat sila ko ano ga saylo-saylo. Anyway. Ipa-check abi kay Doc Mayo be. Ay oo kay Oo. Pang straighten nito mga ano mo. Di pa align tablang tanan nga mga nagakiliwi nga mga kwanda. Oo, mayo lang yun no kay nakaamo. Ginasang aga. Joke lang. Aga una pa ko halik ko bugtaw sa imo eh. Una ko yung bugtaw ya, las 2 yung bugtaw kung kita mo na tulugan. Yala ko guro aga pa ni siya. Pag sunod ko digin, nalik ko aga pag section media na bugtaw ay. Kaya pag abot mo tulog ka mo. Oo. Nakapoy. Good morning sa kay Feby Alvarez, kay Alex Montes of course. Good morning liwat. Kay Ray Baryoga, sa kay Pretty Mahilom, kag kay Atia Kim Iriman, Teresa Linaha Kayaw, Martin Aliling, Alan Marlinko, Jerry Azero Jr., kag kay Che Zamora. Good morning. Good morning. Okay, Mark Bandiola from Antipolo City. Shout out mo sa Bandiola family. Kay Miss Jinky de Alagdon. Good morning. Dira man sa kay Yasi Kate Cardones. Mag aga sa imo. Kay migo ko Ignacio Jack Dinila.
Abi ko Jack Balaan. Jack Denila. Ah. Ang taong palaging nawala ang pitaka. Oh, alam mo na siya Delila. galing. Yes! Ano siya? May pag-greet gali Action Boy, si Action Dorel Cabatu. Happy birthday, Ninang Beverly Franga Nobleza. Greetings from Kaori Athena and Inoue Ethan. Happy birthday to you! Bisan sa day na lang ko, okay na ko, no? Okay na. Kay teacher mo, Romela Ilustre Arevalo. Uy nga, ara ka na sa kabangkalan. Namusik. Kapangilamon ko. Ano eh? Hilamon. Sa hilamonan kabangkalan. Ano? Sabi ko, nangyari ko sa Kabangkalan, kapanghilamon. Sabi ko, listening kapanghilamon sa kabangkalan. Grabe ba? Para sa gali sa hilamunan kabangkalan. Yes. Si Cielo ya. Ato ba sa hinubaan? Yes, kaya dito, danay na-assign. Ano na siya si Cielo, Arme? Hindi Oh. Ano na siya? Tawo eh. Hindi nga, dito ko na-assign kami. Tawon to sa grade 1 kay mo. Grade 1 pa na yan ang mga joke mo yan. Ay, hindi to yung joke. Yung tani kong joke to. Nagambal ko joke. Nagambal ko na tani. Kaya parang kakadlaw ka na. Ano ka man yaman. Kita mo na sa mga latest bla, ng mga update. Oh. Ma'am Luisa Melas, thank you so much sa manamit nga pansit. Actually, ang pansit, itong pagkakaako sa pansit, dadumduman ko doon si Chay Indring. Oo. Ang mama ni Kuan, nanay ni Ma'am Luing Melos. Kung yung Kaysa nag-originate high ang school kami, pansit. amo ginangamon itong Kuan Perme. Wow. Kanamit gani Action Tapit na to Boy. kami, makaawon kami na to, pansit. Ay, ang mo ginaing Kuan niya. This is it, pansit. This is it, pansit. Stand by, anay! Sa aton mga balita. Siete nueve. Morning edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:10, detalye na sa aton mga balita lokal. Ginkumpirmar ni City Administrator M. Ang nga mayara sa karon sang gina-finalize nga regulasyon ng syudad para sa mga travelers nga natala magasulod sa syudad sang Bacolod. Suno kay Ang, base sa rekomendasyon nga ipagawa sang EOC, ang tanan nga mga travelers nga ginalakipan sa mga persona nga naghalin sa Panay kag Iloilo ang obligahon na nga magpresentar sa ilang negative RT-PCR test result. Ginklaro man ni Ang, base sa among nga plano, ang mga travelers nga naghalin sa Panay kag Iloilo nga mayara sa negative RT-PCR test ang hindi na pag-i-require nga magpaidalom sa swab test. Magluwas sini ginaduso man sang EOC ang pag-suspend sang home isolation sa mga persona nga nagpositibo sa virus. Amo ng plano, that's the plan. To require travelers coming from Panay, all travelers coming from Panay, a negative RT-PCR test. Another measure nga aton plano is to suspend home isolation. Gin-lockdown naman ang barangay hall sa Barangay Bata, Syudad sa Bacolod matapos magpositibo si COVID-19 si punong barangay Lito Abaring, iya bata kagang barangay secretary. Sunod kay Kagawad Ruel Alarcon, din desisyonan nga ipaidalom sa lockdown ng barangay hall para sa disinfection kag contact tracing. Dugang pa ni Alarcon, ang tanan nga close contact ni Kapitan Abaring ang naka-home quarantine na. Temporaryo nga suspendidong paghatag sa mga clearances sa barangay, apang mahimo naman nga maka-release ang certificate of indigency, financial assistance kag death certificate. Sunod pa kay Alarcon, magapadayon man ang vaccination programs karon nga adlaw Sabado sa Bata Elementary School 1 kag nagahingyo sa Alarcon sa mga pumuluyo sa barangay sa ila sini nga paghangop. Naglambot naman sa masobra 300 ka mga Bacolod noon ang nabakunahan sa City Mall sa Golden Field kahapon nga adlaw. Sa piyak nga isa kagatos lamang kuntani ka mga individual ang target sa Emergency Operations Center. Sunod kay City Administrator kag EOC Executive Director M. Ang sa piyak sa advisory nga ginpagawa sang syudad angot sa among aktibidad, madamo sa gihapon nga mapumuluyo ang nagpadulong sa among lugar. Duha man ni Ang napilitan ng EOC nga akomodahon ang mga nagsobra sa ilang ng target nga numero, bawod kalabanan sini sa ilang kabahin man sang priority list nga ginpagawa sang gobyerno. Ginklaro man sini nga magapadayon patubtob karon nga adlaw Sabado ang vaccination activity kung pagpangbakuna sa mga lugar sa din target nila nga makakomodar sang 200 ka mga Bacolod noon.
302. Bali, Monday to Saturday, kita City Mall. So, sa buwas, may ara kita City Mall. Sa buwas, 200. Pero usually, nadala kami extra nga vaccine kay nabalang tapos na bala ang pila. Dahil damo, makapitluoy, bala mga priority man. Ang kabahin sa pahayag ni City Administrator M.A. Sa ibang pang balita lokal, ginako naman ni Negros Occidental Police Provincial Office ug NOCPO Director Colonel Romy Palge nga iya sekretarya na dagpan sa illegal nga panahor sa Purok 5 Barangay Kiwi, Banuasang Hinigaran. Sunod kay Palge, ang pulis mo si Master Sergeant Bebsi Nicor nga karon gin-inquest na sa kaso sa illegal gambling upod sa 5 ka iban pa. Dugang sa Provincial Director, gin-relieve na sa opisina si Nicor agod hindi magka-impluwensya sa investigasyon. Gin klaro ni Palge, wala na sila ginsulod sa custodial facility bangon may mga ginabatsa gini sa ilang nga lawas. Nagpatag man si Palge nga posible may miscommunication sa pagpadala sang blotter, rason nga wala gilayon nakabato na NOCPO gikan sa Hinigaran PNP. Hinigaran po yung incident. So ako, nagtanong din po sa chief of police ng Hinigaran kung anong nangyari. At accordingly, nung nagkaroon sila ng operator doon, nandun yung secretary ko. So, sinama nila sa station at sinabi ko, imbestigahan nyo ng maayos na ng kaso, illegal gambling. Si Colonel Romy Palge. Samtang wala sang mahatag nga kumpleto nga detalye si Barangay Kiwi Kapitan Edwin Havilanga sa naglunting raid sa otoridad sa Purok 5 sa din lugar may pulis nga nadakpan. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod kay Havilanga, wala man naglabay kung naagi siya barangay ang operasyon sa otoridad tilik dan nga Domingo. Suno pa sa Kapitan Kutso-Kutso man lang ay nabatunan nga impormasyon nga may pulis nga nadakpan ako nalakip sa nadakpan apang wala siya nakahibalo kung sino. Palayag pa sini wala man siya nakakuha sa mga ngalan sa ibang pang nadakpan bangod digin aligar mga pangayaw. Una sini may gin-relieve nga Police Master Sergeant assigned sa opisina ni NOCPO Director Police Colonel Romy Palge sa aligasyon nga isa siya sa nadakpan nga nagahampang sang baraha nga ginakabig illegal nga panahon. Ginpahag naman ni Negros Occidental Police Provincial Office Head Provincial Police Office Deputy Spokesperson Lieutenant Abigail Donasco nga wala ginatolerar ni Colonel Romy Palge kaangang nga reklamo batok sa pulis dito sa syudad sang Cadiz. Nagpangabay si Donasco sa kapulisan nga hindi ini paghimuon bangod mabutang sa delikado ngalan kag uniforme sini. Samtang gintugyan sa NOCPO sa Women and Children Protection Desk ang investigasyon kag paghatag sang komento bangod minor ang biktima diri. Una sini ginareklamo sang Iloy ang ginaligar molestya sa iya 12 anyos nga anak sa live-in partner nga pinuno sa HPG sa syudad sang Cadiz. Opisyal sang DOH ginlaslasan ang Octa Research Group. Samtang 6 sa 8 ka napatay bangod sang Delta variant, mga local cases. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Good morning liwat mga kaaksyon sa Garcia family dira sa Baliwagan San Enrique. Dan. San Enrique, no? Oo. Action, boto gali sila ni Teacher Romela sa Kabankalan. Napit ko na sa airport. Arato sila ni Excel, ang bata nila. Upod sila ni Tita Shella, nag-vacation. Huwag ka pang ilamon. Wala ka pang lamon. Ano kami mo. Pero pwede man exercise mo ng pangilamon. Sa mga friends pala ni Miss Jinky, si Alma Oligon, si Rela Samar, Aguilion, Mikey Montilla, Bonbon Bicos, kag Melanie Rihon, good morning dire sa inyo. No? Yes. Kay Dina Magbato Malabago, upod na gali sila to gali. Oo. Evelyn Ipumuseno, stay safe man and have a nice weekend. Si Alexo, may ginapatamya naman advance happy birthday. Basi sa mga September naman yung birthday, mga Oktubre. Basi December pa. Ha? Basi December pa. Bia Jonathan, good morning man. Sa Pilar Compound na sa Barangay La Granja, good morning sa inyo. Kung halin kay Ana Sinoro. Gemma Valenzuela Gasapo, kagay Emmy Esmeralda Dolido. Sige. Ikaw lang na naging-out po din ako. Malakay Dira, JGB. naka-perfect. Out. Good morning, Action Boy, kasi guwapa mong upod. Thank you so much. Hindi ka makilala sa ako. Sa pamilya Benedicto sa Hacienda Taborda, La Castellana. No? Oy, classmate ko. Hindi ko nag-aalay. Ano ma? Tara mo nga pala. Hindi, 1 year ahead ko na siya, si Lynette Salinas. Lynette Yes. Salinas is watching. Good morning. Juvie Munares, may agaman. Kag kay Mary Joy Camero, sa Hong Kong. Good morning. Carmelo Parcon, lugutan na sa Sipalay sa Barangay Cartagena, Purok Isdaan, Zone 2. Kay Nanay Juanita Nava. Dira kay amo tong kapitan pa ni sa Gapon sa Sina? Padayhag bala dira sa may Padayhag? Marikalom. Sipalay. Sipalay. Good morning dira sa pabesta po good morning sa pamilya Padayhag dira sa Sipalay. Yes. No? So kapitan amo tong kapitan pa sa Gapon sa buong daan. Kapitan paguro, pwede pa lang imo to siya kapitan. Sa kapitan no. Oo, siya. Wag ka panugid sa akon si Jury. Jury Padayhag bla. Pulis nga assign sa bago bla. Jury pa, abi pa nugit. Na assign sa pulis ni sa bago na assign. Parang lang Okay. yung sumpon, yung sugit si mo sumpon. Ante, sige. Toto balolot. Good morning man. Kag sa ako dira nga buddy. Doc Matt Mayo. Good morning. Good morning. Kay Yes. Ma'am Van Mayo. No? Yes, of Kag course. sa kay Tito mo Turco. Ninoy. Ninoy. Ninoy Turco. Ake Turco mo, no? Yes. Jongko. Oo, good morning kay Kagawad Melchor Rumbinas, dira sa may Hinabahan, of course, Yes. SB Jason Tupas. Good morning lang sa kay Toto Balolot. Muna gibasa mo na. Toto Balolot, good morning. Mga ka-aksyon. Good morning man, Gabs. I love you, Azawaku. Sino na? Sana all may azawa ko. Kapag rep dis ako, no? Sa kay Inday Plaza, may agaman. Kay sino yung Aimee Crisostomo Marquez. Sa Purok, Barangay 2, Purok, Tubigon, Canson, Subdivision, La Carlota City. Okay. Sige, good morning nila sa inyo, no? Yes. Sa Sa tanan kay na taga La Carlota. Leo Talaban naman sa La Castellana, bla, may aga dira. Si Ma'am Van der Milan ng kadlaw. Anong yung kadlaw ni Ma'am? Di kay happy person na iya si Ma'am Vanessa. Kay hambal niya, life is short ko, no? Correct. Dapat, life is too short nga magsigi ka palibog. Dapat, spread the love and happiness. Si Ronald Vicera, ginapatami yung mga asawa dila sa East Zone 3. Nga si Juliet, no? Good morning. Ato to siya gani sa Romblon. Okay. Ma'am Lily King. Good morning. Watching ko na before I go to sleep. Yes. Sa London Bridge is falling down, falling down, falling down. Lain yun. London. Ma'am Lily King. Great lang na kayo mag-background ko. London Bridge. Great lang na bala kayo mag-background. Sige. Anli Miranda. Ninada. Falling down. Sa taga-barangay 1B Manapla. Good morning. And sa Aboso, kagawad. Good morning. May sports sila today. Good luck. Good luck. Stand by nanay sa aton mga balita
nasyonal. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:25 sa detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginlaslasan sa isa ka miyembro sa Department of Health Expert Panel Group ang independent nga Octa Research Group nga ginaligar nagapagwa lamang sang media hype kag poorly designed studies angot sa sitwasyon sang COVID-19 pandemic sa pungsod. Ini matapos nanawagan ng Octa sa DOH nga magpatuman na sang circuit breaker bangod sa nagataas nga kaso sa COVID-19 samtang nagapagawa man sila sang kaugalingon nga daily bulletins kag analysis base sa ilang nga mga numero. Duha pa ni Salvania kung kaysa nagatugas ang kahadlok kag panic ang ginapagawa nga mga projections kag analysis ang Octa samtang hindi naman sila accountable bisan sino man sa pila sa mga ginapagawa nila sa publiko. Ginpahig naman sa isa ka think tank nga mahimo hindi makahatag ang gobyerno sa ayuda sa mga pigado kung magpatuman sa hard lockdown mangod sa panibagong nga presensya sa COVID-19 Delta variant. Sa kay Institute for Leadership, Empowerment and Democracy Executive Director Zaiza Suzara, naghimo ang Duterte administration sa 2021 nga pondo paagi sa business as usual scenario nga nagatutok sa proyekto sa infrastruktura sa piyaksang pandemya. Patag ni Suzara, wala sang pondo tungod wala sang maging alikar nga ayuda ng economic managers ang ginpreparar ang pondo naglikad nga tuig. Ginpahayag naman ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga wala sang kinalain ang ginbakunahan kag wala pa angot sa implementasyon sang istrikto nga quarantine restrictions. Ginimo ni Vergere ang palayag matapos ginanunsyo sa Malacanang ang istrikto nga quarantine sa Metro Manila. Sunod kay Vergere, nahangpan sang Interagency COVID-19 Task Force nga kulang pa ang supply sang bakuna sa Pilipinas rason nga hindi pa ini panahon para ipatuman ang kaangay nga regulasyon. Una diri ginaduso sa mga alkalde sa Metro Manila ang istrikto nga regulasyon sa Capital Region bangod sa pamahog sang bagong nga variant apang kinahanglan mahatag ang gobyerno nasyonal sang ayuda kag dugang 4 ka milyon ka doses sang COVID-19 vaccines. Ginkumpirma naman sa Department of Health nga local cases ang 6 sa 8 ka napatay bangod sa Delta variant ng coronavirus. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na record ang Delta variant death sa San Nicolas, Ilocos Norte, isa sa Balanga Bataan, isa sa Pandanantique, isa sa Cordova, Cebu, kag isa man sa Pandacan, Manila. Samtang returning overseas Filipinos ang duha pa ka napatay. Dugang pa ni Vergere, ang mga napatay nagapang edaron sang 27 tubtob 78 anyos kag 5 ang lalaki. Pahig pa ni Vergere na kumpirmar nga 3 ang wala na bakunahan kag gina-verify pa ang 5. Nagpromesa naman si Senator Panfilo Lacson nga usisahon sang Senado ang inaduso nga 5.024 trilyones pesos nga 2022 national budget sa pagpreparar sa eleksyon sa masunod nga tuig. Kadungan ini sa nga pagpasiguro nga mapasar nila sa husto nga panahon ang pondo sa masunod nga tuig. Duha pa ni Lacson, nagalaon sila ni Senate President Vicente Soto III nga hindi reenacted budget ang gamiton sa masunod nga tuig. Ginaprubahan na sang Department ako na Development Budget Coordination Committee ang expenditure ceiling sa 2022 National Expenditure Program sa 5.024 trilyones pesos.
Ginaduso ni House Deputy Speaker Mandaluyong City Representative Naphtali Boyet Gonzales II ang paghatag sa pondo sa kontraksyon sa moderno nga presohan sa pungsod. Sunod kay Gonzales, kaysa kabeterano nga mamalida, importante nga pamaayo ang sitwasyon sa persons deprived of liberty kung mga bilanggo sa bugos nga pungsod. Nagabalor sang masobra 500 milyones ang bago nga city jail nga ginaduso ni Anay Mandaluyong City Representative Queenie Gonzales sa tuig 2018 kagin padayon sang iya mister nga si Deputy Speaker Boyet Gonzales. Ang nasamit nga moderno nga bilangguan ang energy efficient mayara sang sunning area sa roof deck, basketball court kag state-of-the-art kitchen kag laundry area. Ang ating mga balita international, balita sa negosyo, balita sa sports, showbiz kay iban pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Okay, kaya. Isayaw mo ako. Kaya mo na lang nagpakaramulita special mga benefits sa pagkanta-kanta na tadan. Sa gitna ng ulan, mahal ko. Ano tabosin mo cellphone niya? Kinay-inay ko lang gani. Kapalit man ito'y buhay ko. Na ano naman? Sayaw mo ko sa gitna ng ulan. Tapos kahit kapalit pa rito, buhay ko. Nga, gidya man, gidya. Kaya maulanan, may lanat, basi ma-COVID. Na, ano yung mahal pulmonya? Oo, sakto man ang lyricist. Do, ano man, do timely. Kuhan ko nga kadula. Ay, naano naman nga kadula. Ako nga nabatsyag, bala ang galakat nga. Ako na yan nga kabatsyagan mo yan. Sige lang. Sige lang dira kay Carmelo Parcon bala, ginagreet niya taga Pulo Pandan, Barangay Zone 7 sa pamilya Parcon. Good morning. Yes, hello. Miles Martir, Jesselyn Andrada Tiangson, ng agaman sa Barangay Mansiringan, Taguligan Ray Canilas. Musta lang ko da sa mga Gulingan family sa Bago City, Barangay Bakong. Yes, good morning sa inyo. Marilyn Abarte, kay Solama Barnacha.
Sawadika. Sawadika Bacolod. Kay Garcia Gigi. Kay watching from Meadows of Camelot. Camelot. Sa din sa Sa London. Stephanie. Sa Stephanie. Siguro. Ang Camelot, hindi bla mo na siya ang kay King Arthur plus na sa na sa muna mga Knights of the Round Table. Mga Camelot. Greek kwan. Homa Lumena, Lito Dayap, Lisa Joy Elon Amoroso. Good morning, ma'am. Eden Sapanta Kasuyon. Watching live from Pinan, Cabancalan City. Yes. Kay Yancy Pearl, makisuyo panawagan sa anak ko na wala po kahapon sa Langan Corono na Davao. Christian Damasio Baligo. Oo. Totoo, puli na totoo. No, to Christian, puli na kung din ka. No? Okay, kabalaka na imo mama. Sige. Sa Davao. Basta nakalambot di. Ano? Kasi kalambot isa sa Negros. Anyway, sa Negros. Kay Slasher Sumugat. Good morning. Ay, super laugh ko di ba? Ano kanta? Doon sa kanta. When the girl in the night, there's a girl in your dream. Ano man? Anong ginakumod-kumod mo dapat? It will be Christmas Day. Ay, no, ano? Very advanced Hindi ng na Christmas ako. Day. Yung Christmas Day na yan. ba? Kung tsaka wala na yan, no? Ang Unahan mga ta si pain. Juan, unahan ta si Joe Marichan. Dapat mo niya, napakasakit. Una, Oo, okay ka sakit. pero namit. Una. Ayaw mo na. Ikaw yung balaya, mga linay. Hindi natudlo mo sa aton, mga listener mo. Kay Migota One Ball Gallo. Maninay! Kay Madam Alma Alvarez Gallo dira sa Las Vegas, Nevada. Good morning! I hop in a plane in LAX with a dreamer car again. LA mo las. Muna siya. Ano na siya man? Kanta eh. Lilibeth Ninya. Good morning man. No? Sakay Migota Romel Gallo. Dira kay Lorely Alvarez. Good morning. Victor Tugaf. From Morsha. Okay. Ang bagli ni Ma'am pa naka-score ko ng imo team sa basketball sa NBA Finals. Singka din. Booyah! Mo na gali. Hoorah! Naman sa kwan. Hoorah! Sa Marines. Basta sa Marines sa mga kwan mo. Sa Panukoya. Sa Manakoya. Yeah! Mo na. Yala na yas tayo. Yeah! Dito sa Diyos takuling yan. Ano mo, loko mo lang. Damo yung mga sugpon. Ano mo na ka magtikalan sinyo. June Fuentes Nicolas. Good morning man sa imo. Gina-great man si Sunny Latoha ni Robert Roma. Yes. Salamat bugtaw ng mga apo. Si Ino kag third. Hamba ni Ma'am Ana Sinor. Good morning. Nagpasalamat mo ko gani Ma'am nakabugtaw si Aksyon Boy. Yan man. Okay, kung wala ko bugtaw, yawan ka gid. Oh, true. Nilda Yutes, happy weekend man sa imo dira. Oo. Last day na sang sang July. Yes, August na boss, no? Oo, Ano yes. tawag nila dahil nga tiempos muertos na? Tigkiriwi. Oo. Ngahaw. Kasi kay malukad rin na sa ato sa Negros mo. Off-season, no? Off-season. Oo, correct. May ubra ang mga... Kargat tapas. Kundi, ari kita Kartaps. sa sugar industry kita. Kay kalabanan, la ubra kay off-season. Yes. Sa mga chimpo, muerto. Tiempo muerto. Death, ang muerto is death mo. Oo. Dead, or Dead death. season. Dead season. Dead Tiempo. Tiempo muerto. Muerto is dead, death or dead. Dami na ko. Alam mo ka action Spanish na Spanish na nga. Kita mo nagligan. Abi ko absent ka to. Kita mo nagligan sa mga Spanish. Oo, gani perfect mo ang mga Dahil na sa ako niya. perfect mo ang sa kong term pa sa iba, mga tinangkuloy. Vosotros, antipas muros, oh. Ano to patilingon? Basta mo na siya. Nasa nosotros. May mga pas mo to ya. Ara niya sa kanya. Sino na pas mo? Antipas muros. Mo na. Antipas muros. Ate, istorya na. Ito sige istorya ko, bigo. Dahil lang, kay si Razel, ano naman, Razel. Good morning, si Razel Absin. Kag Suset Plomeda, good morning man dira sa imo sa Bago City. Virgil Legaspi Coloso, good morning. And Teacher Cashmere, good morning. Bata ni Kuan, ni Virgie. Oo. Sige. Teacher ko. Hindi, tayo lang ko ni Ma'am Melos ang ahos. Kay kabalo siya, kaya hindi ko pala. Okay.
Kunami, no? Dumduman ko gid si Lame. Chendring. So, unay, basta mag-pansit nga muna. Dumduman ko din si Chendring, no? Kaya Chendring, pero galing sa mong kisiluing naman, na? Oo, wala, no. Grabe. Yung mga ni Ma'am Melo, sa every Saturday, gid siya. May tattoo ako na option ni Eden. Wala din tattoo si Eden. Ha? Standby sa tundugan nga mabalita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:38. Nagkakatabunan o kung nagkakasapawan na ang kadalagaan sa World Health Organization sa away kontra COVID-19 mangod sa madasig nga paglaptas ng Delta variant apang ginpalayag sa ahensya nga epektibo sa gihapon ng COVID-19 vaccines. Ginlaragway sa US Centers for Disease Control and Prevention ang Delta variant sa COVID-19 nga mas makalalaton kaangay sang sulalog kag nagpalayag nga makatuga ini sang malala nga masakit. Sa suno kay WHO Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus, nagsaka sa 80% sa nakaligan nga 4 ka semana ang COVID-19 cases bangod sa nasambit nga variants ng virus. Palayag ni Tedros ang hard-won gains sa nakaligad nga tuig nga mga inadlaw nga nakakadula bangod sa virus kag overwhelmed na ang iban nga pungsod. Naibalaan na detect na sa 132 ka mga pungsod ang Delta variant kag isa na ka global strain sunod sa WHO. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, posible nga magbuhin sa international kag domestic flights ang Philippine Airlines kag Cebu Pacific bangod liwat ipaydalom sa enhanced community quarantine ang Metro Manila umpisa Agosto 6 tungtod 20. Naibaluan mga authorized person outside residence kung apor gid lamang ang panugutan nga magbiyahe kag may mga dokumento kinahanglan ipakita. Sunod sa duha ka airline company, maga-post sila sa anunsyo kung ano ang mga flights nga kanselado. Sa aton nga foreign currency exchange rate ang US dollar 50 pesos kag 6 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 96 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 43 centimos. Sa ato naman yung Balita Entertainment, nagtambong sa Cannes Film Festival sa Vicky Bello kag Hayden ko. Sa Instagram post ng celebrity doctor, ginpahag sila nga gintagaan sila sang kahigayunan sang Gucci nga makatambong sa prestiyoso nga okasyon. Kag kaangay sa mga Hollywood stars, naglakat sila sa red carpet. Antes magtambong sa seremonya, makita sa Instagram post ng co-family nga nagalagaw sila sa Paris, France, kaupod man ang ilang bata nga si Scarlett Snow. Sa balita sa sports, ginalauman ni 1996 Atlanta Olympic silver medalist Mansueto Onyok Velasco nga mabaton ni Heidelin Diaz ang tanan nga premyo ang ipangako sa iya. Suno kay Velasco sa iya nga eksperyensya, wala nahatag sa iyang tanan nga premyo. Nga ginpalayag sa publiko lakip ng 2.5 milyones pesos gikan sa Kongreso. Dugang pa may isa ka negosyante nga nagpromesa sang 10,000 pesos nga lifetime allowance kada bulan apang naguntat matapos ang isa ka tuig. Wala man sininabaton ang full-time scholarship nga gintanyag sang Philippine Navy para sa 12 ka kabataan. Nabaton ni Velasco ang house and lot ni tanyag sa iya apang tubtob karon wala pa sang titulo ang balay. Sunod kay Velasco ang mga ginatanyag kag makuha nga incentives ang isa sa mga inspirasyon sa mga atleta nga maghimakas kag himuon ang tanan agud makapauli sang medalya. Balita espesyal! Dugo sakit gid to daw mo kay dulain-lain na pang ano mo daw. Parehas ka mo ni attorney Dag Pandan kay duga agay-agay man to sa. Siya? Yeah, si pero Jansen, Johnson and Jensen. Ako ni gali kay wife ako yung nag-second dose siya daw. Ara na siya ya. Kasi sa swimming class mo na. Naunay sigda bla. Ayaw mo na, tibot silingon, playgda kagid gali. Okay. Hindi man playgda, kundi nga talagsak lang gigda mo na. Mo na, wala ka uyon. Hindi sa nagkakamaguhan siya. Mo na. Sige lang kaya natin to. Kaya natin to. Fully vaccinated na tayo. Perfect. Ingat-angat tayong lahat. Mungga ba pwede ka? Magpabakuna lahat. Pwede ka na sa mantra sang COVID-19. I-greet na to tanang ginapag-greet ni Aksyon Dorel din na to man. Happy birthday Ninang Beverly Franga Nobleza. Greetings from Kaori Athena and Inoue Ethan. Kag tingbutan ng kanta ha kaya rin pang isa. Happy birthday man kay Gerhard Ong hambal ni Action Fred Salanga. Happy birthday to you. Nagalibot ng mic mo. Nga mo na. Siling ni Ma'am Luing Melos, I'm back, ARB. Ha? I'm back. Good. Thank you so much, ma'am. Liton ko lang, atong pansit bala.
This is it. Pagkatilaw ko, sa lingkod, dumduman ko din si Chay Indring. Oo. Amo nang nanay nila. Yes. Nga mo to nga mo, gitso na nga. Kanami, sa high school pamilya kami. of namin sila magluto. Aksyon Si Chay boy. Indring bayo gito. Thank you so much, Ma'am Melo. Sa imo nga, ang every mga Saturday plastic, na ara namin. na das dalo. Ana na, ma'am. Agya lang da. Ginbalik na naman. Para may Tapos na guro ni Bik ay. gin hugasan na naman para may sudlan ka magbalik sa next Saturday. Ay, so. Grabe. Morning dra kay Bik kag kay Guard dito, no? Good morning. Yes. Kag sa migo ko basi malipat ko kay Engineer Ray Ruiz dra sa may Candone. Good morning dra sa imo. No? Kay Paul gali kag kay Angelo dra sa may hacienda ni Attorney Dag Pandan. Yes, good morning. Richard Requito, morning man. Yes. Kag kay Glycia Avlas. Kay Ray Canilas Taguligan. May tattoo ka kuno sa Eden. Wala ko tattoo ah. Da tattoo lang na siya. Do tattoo lang pero ano ni siya. Daratala ni siya pero ano ni siya. Ang lahat ng bagay ay May katapusan. Ay magkaugnay. Ikaw ba lagi na lain-lain mo gid. Sabi ko lahat ng bagay may katapusan. Mortohon ka gid karon sa tanan nga lyricist sa ginapangkuan mo. Ang lahat ng bagay may ay magkaugnay. Amo na iya. Magkaugnay ang lahat. Ikaw yung may katapusan. Sakto man ako may katapusan. Sige. Pero kag ano na. Ano kaning balita special mo da? Dali lang gid kay ginapag-greet ni Ma'am Luisa Melo, si Jade kag Tidot Gaudite, anak nila Bik kag Guard. Good morning. Ara na ko. Ara na siya. Makuha sa plastic. Makuha sa plastic. Guard, good morning. Ara na ko. Ara na ko. Amo na guro. Rochelle Evangelista, good morning man sa imo. Yes, sa ato sining balita special action boys, storyanta to gyapon wala mga benefits sang Pagkanta. Pagkanta. Pwede man ng response mo karon kantahon mo. Di ba mo to feeling ecstatic ka? Pwede makuha ng kuha na Fast ka lang nanay. ano na voice nabalang mami Pwede, mami Exercise, breathing exercise na amo na. Ano nga panahon na ilipat ko basta choir bla so unantis kami mag-perform. Paano dumalan ta danay? Ang ikaduha to action boy ginhatag ka sang booster sa imong mental faculties. Ang ikatatlo gal action boy. Eskwelahan? Ha? Nasaan na sa eskwelahan? Nano na man tamaan ka guro sa bakuna ay. Di faculty sa eskwelahan ha? Mga teacher lang. Mental faculties. Mental faculty. Oh my goodness. Ang faculty lang naman tiyang ko eh. Faculty pero may ganda sang una. Ang ginapatawag sa mga maestra. Ang next action Hindi boy. na mapamahaw ko nila. Hindi langga ko na. Oo. Huwag ginapacheck test paper. Tapos kung kontra ko gani, ginachikan ko na rungan ko. Vocalize ang mali mamelos. Vocalize. Man, oh my God. Tama na siya mamakuna. Sorry. Kami nupod ka rin sa una. Naamo na siya. Vocalize. Mami. Nga, mami. Hindi pwede daddy Ikaw naman. na. Imo yan kay Way Kakata lang. Oh, sige. Oo, next action boy. Jana Costa. Good morning, Dra. Tapusan. Hindi ka nasulod ko na lawag ko Oo, nila. nano. Kiga ka karoon yung kagawad mo ni Kuprudente. Kahit di naman mercy. Dira sa barangay na nung. Nan. Kagapon na ni Diva Action Boy, amal mo doon nadugayan ka Magpapakuna. Nadugayan ka? Kanitaas imong BP. Tani nagkanta ka. Anong kantaon ko, man? Kaya mapanubo, ano? Kaya pa na sa imo nga bibe? Oo. Ang pagkanta? Kantahan mo, up jing boots with the fur. The whole house looking cheap the floor. Next thing you know, should get low. Tani nang nubo ang imo nga. BP mo na? BP, yes. Hindi pa ko nila pagbakunahan. Ha? Yes, sir, kataas ang BP mo. Hindi Nan. pa problema. Kaya ko pa lang niya. Yan lugay na ganun, sir. Bahay lang wala sa'yo kambal nga. Kataas ang BP mo, 411. Kailangan ang BP mo, 5'2". Kataas ang BP na Action Boy. Sa mga nagpamangkot, isang height ni Action Boy, 4'11 lang siya. Yeah. Kataas ang BP mo, sir. Likod ka ng problema. Hindi na blaser magtinikil. Blaser. Kalma ka na. Kundi nakigan ka pa na. Kalma ka lang na bala. Likod panubuhan mo nga daan. Kay karon Panubukan nyo nga daan, sila yan. At ako nga daan sa third floor na daan. Lumpat. Alak lain. Hindi ka mabakunahan karon. Lumpat ulit. Hala, kasi hindi na ni ikaw. Ginatuwa mo yung takabi. Ang sakitan ko. Kasi hindi ikaw lang ginatuwa Wala ka. na gid na dayon gid. Kay gin ano taga ko la something yung mga panubo sa BP. Yes. Tani nagkanta-kanta ka to. Ganun init kami mo. Tani pa. Ang one Action Boy mo, syempre, kataas BP mo. Kung may Excel ka? something, may mga due to
to circumstances, sama na bala. Correct. Na, ang Well, next, at least natigayon And I can proudly say I'm now fully vaccinated. di ba, ang fully vaccinated, considered ka fully vaccinated after 28 days pa. After your second dose. Sige. At after sa second dose, tapos ako second dose, 28 days pa. Oo, yes. Kaya mo to pala sa uniform travel, to tani, sa interzonal, hamba sa GOH. Yes! Amo na siya. Ang next action boy, do in line man siya sa aton, sinipapanubo ang BP. Kaya ang pagkanta, nagapamayo gid sa mood, action boy. Correct. Di ba ako action boy, ako ya personally speaking, kung stressed ko be, kung nasubuan ko, kung tamaan ko kalipay, napagi ko sa kanta. Batian ka. Batian ka. Yeah, kanta ko. Kanta ka, oo. Ga-vocalize. Kaya ka ka kanta nga, nagapungko ka lang, di ba? Kita ka pungko lang. Oo. Ako yung kadagiyo ko, action boy, duga kanta ko, kay hambal nila, ang kanta ko nung palawig pagid sang kabuhi. Yes. That's why nga buhi pa ta. Dapat, ano mo na, sa mga kilala niya, talaga smoke, di ba? Ang smoke, 1 cigarette stick causes 11 minutes of your life. So, para mabayluhan ng 11 minutes, kanta ka tatlo, 3, 6, 9, mga 5 ka kanta. Usually 3 minutes ang kanta mo. Okay. Bawian mo 15 minutes. Para daw ka sakto, no? Sige. Kumplitoon ha, 5 ka kanta, tapos smoke, 5 ka kanta. Pero 5 ka kanta, kay way ko sa kumplito nga lyrics mo. Ate, pwede man lang, kung ikaw lang kung action boy, pwede lang man ikaw, kung sa banyo ka bala, okay lang man na. Kanta lang ko kung kumplito ang lyrics, ako may ginatanaw lang sa mga sing-along bla. Ate, solusyon dira. Ako lang, hindi ko kumplito. Ate, ang imo nga banyo, butangan mo sing-alungan. May ara lang ko sa una nga daw lyrics nga kanta nga daw, kayang-kaya ko na yan, bang. Galing kay hindi mo pwede sa on-air. Sige lang, kantaan ta ka karon. Ate, sige. Di sa una, action boy, wala pa man na yung mga Google, wala pa mga internet. Para sa tito ko bala, pa Edwin Pantaras. Gahulam na siya songbok, kay wala siya bakal songbok mo. Sa gular siya friend, tapos suka na siya papel, ginakupya ya daw ang mga lyrics para sa ulo, ya kay ginaharana, ya kay Mama Feby. Kapati ka na sang kanta nga ng puntay, bla ng, kung gusto mo mamati, suliton ko ulit. Di na sulit na siya. Dulonggan sang karbaw, ginhapunan sang langaw, kung gusto mo mamati, suliton ko uli. Gusto mamati? Dulonggan sang karbaw. Ate, ubong sana 3 minutes. 3 minutes ha? 3 minutes, mo ka na. Kaya gusto mo mamati, suliton ko uli, di ba? Sige, 3 minutes, mo na kumayon. Ako na nga, kung mamimura sa kanta. Mo lang sa. Nga na kumplito sa bla. Gabi ka subo ba? Na kumplito sa bla, dulonggan sang karbaw, ginapunan sang langaw, kung gusto mo mamati, suliton ko uli. Ako gani karon ng LSS na, umandam lang sa ako. Nagalalapaw na akong kabuhi. Sulit-suliton ta na. Basta importante, baka 15 minutes. Sige, sulit-sulita lang. Sino man ang lyricist na sa kanta naman. Amo niya kung gusto niyo lang mamati. Tuod mo gina. Pagambala, hindi. I-post ka na. Kung gusto mo mamati, suliton ko uli. Uli, be. Dulonggan sang karbaw, hinapunan sang langaw, kung gusto mo mamati, suliton ko uli. Puli to, be. Gakadlaw ko na si Ma'am Jean Hesselgon, sa Bev's Mango Stand. Sige, akong taas, BP, makanta Hello ko na kay Nong Romel Pagsubero ng BB Tatay Tony Hesselgon na naibiging. Kag sa tanan nagapamati. Salamat! Ang pagkanta action boy, isa ka workout routine. Siyempre, maano daw ang imo nga diaphragm, ma-exercise, ang imo kung nasal ka, magkanta, exercise ng ilong mo para maglapad pagid. Kuha nga sa mga nasal, magkanta, no? Hello, ako ang It's time I sit by my window. Perfect. Nasal na siya tawag. Ano na sa mga Eddie Peregrina sa una? It's time I sit by my window. Mga nasal. Imagining the things I love with you. Perfect. Nasal, no? Pero ang ina-exercise, ilong. Mga diaphragm naman niya, mga Nonoy Zuniega, mga Kumusta Ka. Yes, mga walang pinagiba. Perfect. Mga kastilyong buhangin. Ano na da siya? Hindi Peregrino sa una kayo. Ayabot. Ang next action
Action Boy, ay supo na itong isa ka workout routine. Kaya subong pandemic, dan Action Boy, do ano to may exercise. Kung workout routine, syempre, magkanta ka, you'll go with the flow. Basi amo-amo pa na mo mga kamot, mga may stretching mo da, nan. Pero, si Kwan bala, amigo ko bala Rosini Distrito bala, Oo. Kapitan. Oo. Kag si Jade, si Mrs. si Jade. Kaya negosyo na sila, may aras lang nga roofing supplies la, roofing materials. Oo. Ito atop. Oo. Ni ko may atag ko sa inyo nga tip. Nya no na sa. Ni ko mangkuton nyo ang mabakal kung ano ang tingog yung magkanta. Nga ahaw. Kaya yung ang imo nga atop, depende na sa tingog mo magkanta mo. Kaya kung di ba kung ka magkanta, ti makod-makuron mo atop. Oo, ulanon, gina sang bato. Naman ko na bakod-bakod kung magtunan kung libagon sa magkanta kinanglan bakod-bakod din nga mga materials. Oo, suggest dapat pero kung mga nila. mayo sa magkanta, okay lang mga nipis-nipis lang. nipis-nipis lang. Oo, dapat ang mga libagon nagala dululublig ng kisami nila. Kung yun na yung bakod gina siya, kay para hindi mabuslot kung habuyon sa tupad balay. Yes! Kanta. Perfect! Sino niya na imo yan do ka kuha na yaw Do ka tinarso. do ka mayo sa imo nga suggestion. Hindi mga suggestment. Suggestion ko na mayo suggestion. Sigurado subong kada may mabakal sila ginapamangkot na Mamangkot. nila. Kung ano ka magkanta nung Yes, ano ka magkanta? Abi, ano danay audition ni danay sa amon. So diya kinanglan mong atop Okay, explain mo lang Kap nga hindi mo gusto nga basi sila balang balikan nga basi bala isa lang kahaboy buslot dayon. Na ano mo to maligya ni sa amon man nga. So kinanglan kay tungod na sa tingog mo. Oo. Kung libagon ka, sigurado damo ginaya mahaboy sang imo nga atop. Oo. Pero ang gusto ko lang Action Boy, kwao na bala ang mga na bala sang iban nga ay namin na sa tingog kay namin guro tingog si papa ya si mama niya. Hindi ma-develop lang Action Boy. Develop lang ng tingog. Ma-develop lang na ang skills mo sa pagkanta. Correct. So, sige lang, kita mo si Ann Curtis, bala sa una, libag-libag, Hasta subong libagon gyapon. subong libago siya, pero dumigamay na siya Action Boy, nga doon kasulod na bala sa ano na. Dawa kaigo ng nota. Oo, kakaigo. May yara na chance na kakaigo ng nota. Sa ura libag-libagon gina sa kayo sa una-una. Hindi, gidi bala may chindihan. Gito hungod-hungod bala sa buot. Subong yan daw okay na Action Boy. Libagon gyapon pero libagon, pero may hindi mga nota na sa natamaan. maigo. Matamat Yes. May jackpatan mong isa. Oo. Action Boy, ang pagkanta, kagang pagpamati sa pagkanta, makabulig sa imo sa pagtulog. Ili, tulog anay, wala diri, imo nanay. Lagawan nagtong its. Kadto chinda. Sa una ya lalabay Action Boy subong ya gini mo na horror music sa horror film no. Kadto. Hindi pa na kadto ya adto. Adto chinda bakal papay ili tulog anay. Sabi mo nang ililiga mo ka lang na sa una. May ara kami competition sa una sa Namsya. Dito sa do regional bala or sa national. Sa Iloilo? Do regional bala competition mo napirdi kami sa Ili-Ili tulog anay nga kanta. O tuwo, namin ang ila rendition. Oo, napirda kami napirdi. Dumatulugan ka. Ay lang nga contest sa Ili-Ili tulog anay. Ay, tigit patulog ka mo eh. Ang amon to daw perti mo tong contest piece namon. Second na kami pero Ano nyo ya contest? daw kwanto ya daw bagbag to ya. Oo, ginanam ko tagali na. Daw worship of the moon bala. Ilaya Ili-Ili tulog anay. Hindi rin tiga rendition. Mayo. Tiya mo to nga siling ko kung sila guro para magtulog ko. Oo, Makantahon sila, no? namin mag-action boy kay makakalma sa soul, sa inner body mo dira, kag relaxation. Sige. Yes. Okay. So kanta kita for long life. Yes. Wala kita kwarta, pampalong life. Kanta kita for longer life. Yes. Kanta kita for longest life. Sige. Okay, happy weekend everyone. Enjoy your weekend mga kaksyon. Domingo bus. Yes. Medyo family day man. Let's celebrate it with the Lord and sa inyo sininga And family. your family. Kaga why na no? Okay na kita? Kinatal. Happy birthday sa tanan nga may birthday. Happy anniversary sa tanan nga may happy anniversary. Happy, ano pa ginang mga happy da? Mga happy kwan. Happy kita tanan! Happy go lucky everyone. Happy go lucky. Happy. Sige, standby na kita sa Action Hotline. Saturday edition. Napod Action, Art Tay Hupon.
Ang inyo naman din nga news team. Aksyon, Eden Aboso. Kag-Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila